mala swbani. Minute aswk kok kwbang saliya. Puila o chini joto leaders rok oro phaisok phaijak. Chini Gumtini chairman, chini block president, TWF ni block president, vice president, chini TWF ni central working committee ni member, chini daksino tei boroni in charge, tei bo chini hakchalmani phaisok phaijak chini borom gwnang MDC Debojit Tripura. Jotono tini oro kuthum phaijak chini warriors rok, chaito bisingni joto leaders rokno belai belai khe hambai yapharo. Tei bo chini chwng omo kwplai wngmani sudu ang simi o amchaio kwplai wngmani ya. Nirok borokni jotoni chubachu, nirok borokni jotoni saktharmung baino chwng kwplai wngkha. Chini bubagra bo kwplai wngkha. Tini chwng o kwplaino bwskango teibo kwplai khainani bagwi chini oro jaga chwng sudu tabok ADC election o chwng 24 ta mawi kwplai wngwi tonglainai haiya. Chini bubagrani nahormung, chini nahormung, chini Tiprasani odhikar joto din porjonto chwng maya sak, chwng chini chobano kwrak ma khainai. Tini village committee kwdwngma election khaiya wngmani chini bubagra Supreme Court o case khaiwi tini village committee election bo tabok June mase o ma khainai hwnwi Supreme Court bai hojak kha. Aro bo chini Killa amchaini 126 ta Killa block ni 126 ta member tongo, chwng BJP no zero khaiwi kwplai ma khailainai. ADC village committee 16 ta chini Killa amchaini tongo, 16 ta o 16 ta kwplai wngnai. Tei bo chini Jampuijala ni o duita ADC village committee tongo, aro bo chwng kwplai wngnai. Bwskango tei bo chini choba kotor tongo 2028. Chwng chini bubagra no chief minister ni achok thaio achok rwya sak jora. Chwng continue samung khainai, choba khainai, joto Tiprasa no thansa khainani bagwi chwng masa tiyoknai. Tabok je kisa masa BJP, CPM, Congress rok hin tongnai rok, chini odhikar no kok sarak ya wngwi tongmani rok, chwng borok no bo ma nahornai. Chini nahormung chwng churu party bai borok no pharwi tongmani ya. Chini nahormung, chini bubagra ni nahormung, chwng Tiprasa ni odhikar no chini ha o chwng bahai khe ma romanai. Chini generation kwtal phainai, chini bwsa rok, chini busuk rok no jotoni bobisot swnamani bagwi chini bubagra je saktharwi samung tang tongmani no chwng loge rwlaini nangnai. Aphuru si chwng soi soi kwplai wngnai. Tabo kwplai wngmani chwng kwplai ni yapri semani khosi. Chini thansa aigini sai tabok teibo kwrak wngkha. Thansa tongkhe chwng chini manthai chwng Greater Tipraland wngthung, land rights wngthung, chini economic rights wngthung chwng manai. Omo chini itihas tongo. Jephru chwng thansa wngwi choba khaimani kwplai wngmani chini itihas tongo. Tini chwng norok borok jotono je chini ADC paimani bagwi chwng kha phurlaijak, tongtholaijak. Ang norokni thani kobokmung narwknai je tabok BJP takhuk tongnai, CPM takhuk tongnai, Congress takhuk tongnai rokno bo chwng ma nahorlainai. Chini choba Tipra Motha Party ni choba ya, chini Tiprasa ni odhikar ni choba si. Hinkhe oro jaga o chwng tabok BJP khaio, CPM khaio hwnwi borokno nahoya hinkhe chini Tiprasa ni choba no chwng bwskango success khairwi maya khanai. Hani bagwi joto Tiprasa tongnai no chwng party no torjak yawi Tiprasa no torjaknai hwnwi borokno bo sawi kobok ma nahornai. Hinkhe ang aswk kok kwbang saya, tini chwng tongthok laimani buino osubida ta wngthung. Chwng tongthok lainai thik ase, kintu buino osubida ta wngthung, buino osubida ta khaibai jadi. Chini chwng tongthok lainai, chini thansani mari no chwng kwrak khe tei phunuk lainai, phai salo chwng kwplai tei bo lama naituk laiwi kwplai wng lainai. Hinkhe aswk nwng chwng jotono hambai, khulumkha.